Sha da nu la si ji pa than gu mu vs no lo ken go jo mu ja ya. Ba te nu shai sep na na ya. Ok si ji pa than. U hua ta le ya u. Tu ken go jo mu ja gu jo a hua wi te ya. Jo si tha ma a hua te ya. She tu ken go jo mu ja no tu no po yu tu nga to ya. No tua hau sha pla no ken go jo mu ja ya ta tu no ji shi mo tu yu tua le hua no ya. Lươn te ya a tua ngo ya. Kuv kuj tsis paub tias zaum no kuv tua puas yeej yam, khw ntev no tsis tau tua, tua li tua me ntsis kais yam, thiab li tua li qab qab yam. Ok, cov los mus saib kom tag yam, yog twg pom daim clip no lawm, yam lwm kom like kom share kom tiv tam nrog Xis Tsis Paub Than channel FC no yam. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg xav tua nrog Xis Tsis Paub Than no los comment kom like kom share tuaj yam. Ho yog tias nej tias yuav tua xov tooj tau xov tooj los mas tua xov tooj tau xov tooj los like kawg yam. Ok, qhov no mas yog lawv xav sim kom kuv tua maub na yam, kuv thiaj li tua yam. Yog txhob ntawd kuv kuj tua xov tooj tau xov tooj yam. Ok, kuv xov tooj nws qab nws ces kuv tso ib lub thaij yam. Ok, yog twg pom daim clip no yam lwm kom like kom share yam, yog twg xav pom Xis Tsis Mws uas nej ib txwm tos los ntev lawm ua tsis tau. Tej zaum no mas zoo saib xwb xwb yam, Xis Tsis Paub Than kuj tua ceev tshaj plaws yam, tab los ceev tshaj plaws yam. Ok, lawv tus los kuj tua ceev tshaj plaws yam, no khe nws kuv coj mus tsa los kuj tsis lub dog dig yam. Yog lub nrov tshaj plaws uas los yog lub uas los tawm tawm tsam nrog VPK yam. Ok yam, ua tsis pom li, ceev npam tias ceev heev nws kuj tab los ceev kawg nkaus, kuj tua tsis raug, kuj tsis tau lawv nyab tua kom raug huv li yam. Kuj tsis tau lawv nyab tua li yam, vim nws tab los ceev dhau yam. Yog twg pom daim clip no, ua yog huv tais, tawm ko no ces huv tais txhua lub li yam, yog tias cov Xis Tsis Paub Than na. Tam sim no qhov nej kuj yog tau ob xuam, niam kuj tau ob xuam, nws kuj tau ob huam mus lawm hos. Khe nws kuv coj mus tsa kuj tsis tau tau ib li yam. Yog leej twg pom lawm no kuj pab los saib kom tas yam. Yog leej twg yog Xis Tsis Paub Than cov FC los yog tias leej twg yog khe nws kuv coj mus tsa cov FC ces los saib kom tas thiaj paub tias lub kheem twg heev tshaj lub kheem twg yam. Tam sim no Xis Tsis Paub Than kuj los qab los xav tau lub kheem Xis Tsis Paub Than yam, nyuam qhuav yog vij ib yam. Yog twg xom cai nyob los kuj los nyob tau yam. Tam sim no kav tsij mus saib nkawd tua seb leej twg yeej leej twg yam. Lub kheem nws kuv coj mus tsa no tus no tus hub tshaj plaws, tus no kuj tua yeej hav ka li thiab yam. Ok, mus tau, tab los ceev tshaj plaws thiab yam, tiam sis tso qhov no tua tua kiag Xis Tsis Paub Than lawm. Tso qhov no kiag ceev tiag tiag, tso qhov no no ces khiav ceev mus no yam. Nej pom yam, ok, zam zis mus tua Xis Tsis Paub Than. Raug Xis Tsis Paub Than a huv tsis raug, Tsis Paub Than kuj tua, ua yog huv tais, ua yog tuag lauj, ua yog, tus qhov tawm plawv tus sis tuag li. Hu yus, tam sim no qhov no peb xuam ne yam. Lub kheem nws kuv coj mus tsa ntshe tsis li ib li pob. Tej zaum puas li ib yam. Tam sim no kuj tau peb xuam yam, Xis Tsis Paub Than kuj tau peb, lub kheem nws kuv coj mus tsa kuj tau, nyuam qhuav tau tsis tau tauj li yam. Tam sim no kuj yog nqa rab lub xoo thiab, tiam sis nkawd kuj tsis pub tua lub xoo yam, seb nws puas tua lub xoo yam, nws kuj nqa rab lub xoo qhov thiab. Xis Tsis Paub Than kuj tsis aus li yam, Xis Tsis Paub Than kuj nyiam tua di xawm ntau yam, yog tsis maub yam, yog tias siv tes xwb ces nws kuj nyiam tua lub xoo xyaw yam. Nws kuj yog tua xov tooj los nws yeej tua huam zoo tshaj plaws thiab yam. Ok, raug huam tiam sis lub no tua raug huam tiam sis nws tsis tuag yam, vim tias nws muab ua tag, tawm no ces tuag txhua lub yam. Tam sim no qhov no tau plaub xuam thiab yam. Yog twg pom clip no yam lwm kom like kom share tam nrog Xis Tsis Paub Than yam. Qhov no qhov nej cia siab los saib cov caum Xis Tsis Paub Than yam, los saib yam, Xis Tsis Paub Than cov FC na. Yog nej muab daim no los rub coj mus tso rau tom nej tus kis tau los tau yam. Nej muab tso teb tua nej tua los yeej tau yam. Hais tias lub kheem no xwb no, lub kheem no yam. Cov FC tag nrho yam lwm kom like kom share kom tam nrog Xis Tsis Paub Than yam. Xis Tsis Paub Than cia li muaj zog tuaj los yog tias tsis qaug zog tom ntej no cia li tuaj ntxiv no nej saib yam. Ok, mus saib thib plaub yam, Xis Tsis Paub Than kuj tua kiag saum no yam. Kuj tsis paub tias lub kheem nws kuv coj mus tsa kuj puas los nce rau saum no yam. Lub kheem nws kuv coj mus tsa kuj yog lub uas heev tshaj plaws thiab yam. Hais txog ntawm leej tua kheem no ces kuj lub nrov tshaj plaws nyob rau kis tau los yog tias nyob rau saum huab saum cua lawm thiab yam. Yog twg pom no yam lwm kom like kom share kom tam nrog Xis Tsis Paub Than, Xis Tsis Paub Than kuj ntau lub huam dab kuj tsais yam. Ntawm no pom yam, nka koj los saib kom tas, nka koj kuj saib yam seb puas muaj lub xeem no puas raug huam yam. Tawm los tua li yam, ok, tsis kam tawm li yam, tam sim no yam. Kuj tsis kam tawm li yam, tawm los ces no tuag li yam. Tam sim no kuj tsis pom li yam, lub kheem nws kuv coj mus tsa kuj tau ua raug Xis nws kuv coj mus tsa raug, kuj muab Xis Tsis Paub Than av tua ib teg lawm. Xis Tsis Paub Than kuj koj yuav ua cas ntxiv yam. Koj yuav rov qab tua huam tawg peb saib los yog tias koj yuav ua koj lub huam tawg peb saib yam. Lub kheem nws kuv coj mus tsa ua kuj tseem ua li la yam tsis tau ntshai yam, ua yam ya tu siab kawg, nqa rab di xawm tua haib kawg yam. Tua ua ntam tiag zoo saib tau mus no yam, lawv kuj tus lawv tus huam kheem kuj mus los saib tias tus huam kheem nws kuv coj mus tsa kuj los saib kuv tua thiab yam. Ua, av tua mus los saib, heev mus cas, heev heev ua, ha ha ha. Tam sim no tag nkaus qhov no nws kuj tau pab nyas rau yam. Ok, pab nyas tawm kiag no. Xis Tsis Paub Than nws kuj yog Xis Tsis Paub Than kuj tua tsis raug li yam, nws kuj tua sawv tab vov txhais tau tias huam tais, ua raug ai vov mus nce hnyav kawg, ua raug vov mus nce hnyav kawg, tawm huam tais, nws raug Xis Tsis Paub Than muab av huam pem tsib huam tau yam, tsib huam lawm yam, tsib huam tau xuam thiab yam, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua qhov xev no raug av tua, raug av tua, raug av tua, ua raug ntau, au tais voos. Xis Tsis Paub Than kuj tau tuag voos xev ntawd lawm yam, tiam sis xev ntawd tuag voos ces kuv twb tsis muab tso peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, rov los tso mus rau xev thib ib tuaj rau yam. Xev no Xi Jinping ປະທານກໍໄປຕົວະຕໍ່ຫົວແລ້ວ ກໍຕຳຕົວວົງໄວ້ອະ ສອງຜູ້ຍິງສະເດຍອະ ສີຈິ້ນຜິງປະທານກໍເຮັດຕົວະໂຫດເທຍໜຶ່ງ ກໍເຮັດຕົວະຈອຊັບເລີຍອະ ແຕ່ຊິໜຶ່ງກໍເຮັດຕົວະໃຫ້ລູກຢອງເທຍຈອຢອງຊັບເລີຍ ຈອເຊິ່ງຈາວໍຊິຕໍເຈນໜຶ່ງດ້ວຍອະ ແຕ່ຊິຕະຫຼອດ ກໍໂອເປັນປາຍເກີນຮ້ອຍອະ ແຕ່ຊິອີສອງອີສິບຕອນສອງເນຍສອງວ່າຈະຈົວຈະສາເຈຍ ລອມໃຊ້ສີຈິ້ນຜິງປະທານຕໍ່ຕໍ່ອະ ຍາວທີ່ສີຈິ້ນຜິງປະທານຈະອີສິບເລີຍ ເນຍມົດຈອໄດ້ຄິດແລ້ວຈະໝູຈູຈະຕອນນີ້ຈະກິນຕໍ່ເດຍ ຍາວທີ່ສາໃຊ້ລອມ ກໍໝູໃຊ້ລອມຕໍ່ອະ ລອມຍາວແຕ່ໝູໃຊ້ຕອນນີ້ຈະກິນຕໍ່ເນຍຕໍ່ອະ ໂອເຄ ເດຊິນອຍາ ໂອເຄ ເດຊິນອກູ ຕະຫຼອດກູຕົວະອັບຕົວໝູ ຕົວະອັບຕົວໝູ ໂອ້ຍ ຊິໂຕແລ້ວ ໂອ້ຍ ກູຈະສີຈິ້ນຜິງປະທານມາອັບຕົວແຕ່ ສີຈິ້ນຜິງປະທານກໍຕົວະນັບພໍນ້ອຍອະ ຮ້ອຍຄັບເປີເທຍ ໂອ້ຍ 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 ຈະຢູ່ເຂດລະວິນຍົງຊື້ກູ ໂອ້ຍ ກູໃຊ້ເຈກູໄຫຼຂອງໝົດຕາແລ້ວ ຈົ່ງມີສະເໜີໄດ້ອະ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຕໍ່ສີຈິ້ນຜິງປະທານຊ່ອງກິນໜ່ອຍອະ ເຮົາຈະສາຢູ່ຕົວສູງນະ ສີຈິ້ນຜິງປະທານລະຕົວະເຕົ້າອະ ແຕ່ຊິກູຈະເອົາເຈົ້າແຄມໄດ້ຈອຍອະ ວິດີໂອເຈົ້າລູກແຄນອນມັນມີຊັບຊ້ອນຫັ້ນອະ ໂອເຄ ຕົວະສະໄລມາຈາກລູກແຄນໜຶ່ງ ຕົວະຕາໜຶ່ງ ຈີ່ໆ ແທ້ໜຶ່ງ ເນື້ອຫາລູກຈີ່ອະ ເຈົ້າແຄນນີ້ອະ ເຈົ້າທີ່ສາຕໍ່ເຈົ້າແຄນຕົວະຕົວະອະ ຊົ່ວແຄນໂຊບັນ ຊົ່ວຕົວະ ໂອ້ ຫົວແຕບເລີຍ ແຕ່ຊິນອຍາເຈົ້າ ເຕົ້າອີອະ ໂງ່ ສີຈິ້ນຜິງປະທານກໍເຕົ້າເຈົ້າອະ ເຮົາລູກແຄນໜຶ່ງ ຈົ່ງຈັກເຕົ້າອີ ລອງນະ ເຂົາສີຈິ້ນຜິງປະທານຕົວະວົງນີ້ອະ ຈົ່ງມີສະເໜີອະ ເນຍບໍ່ຕື່ແຕ່ສີຈິ້ນຜິງປະທານຢູ່ໄລຊາຫົວ ເນຍຕື່ແຕ່ສີຈິ້ນຜິງປະທານໄລຊາຫົວເຈ ຄອມເມັນຕົວະອະ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຕໍ່ສີຈິ້ນຜິງປະທານຊ່ອງກິນເນາະ ໃນທີ່ເປົ້າແຕ່ສີຈິ້ນຜິງປະທານຫາງໝົດໃຈອະ ໂອເຄ ໜຶ່ງກໍຊິຫາງດີຊິ ໜຶ່ງກໍຍັງໜຶ່ງດີນັ້ນ ເປັນເຈົ້າຊ່ອງຕົວແກ່ນເນຍ ເທົ່າໜຶ່ງ ໜຶ່ງຕົວດີນະ ຕົວດີໄກ່ເທົ່າ ໜຶ່ງກໍຊິໄກ່ຕົວດີນະ ມາຫົວຄຳກີມໃຫ້ໝົດນ້ອຍ ເຈີເຕຍໄກ່ໂຕເຈົ້າ ໃຫ້ໝົດນ້ອຍ ເຈີເຕຍໄກ່ຈິງຊິກໍພໍຊະ ໂອເຄ ມັນຈົ່ງບໍ່ເຍອະ ຕົວກິນຊາຢູ່ຂະໜາດ ສີຈິ້ນຜິງປະທານກໍຕົວະຕົວກິນຊະເນາະ ຕັ້ງແກ່ໝົດຕະຫຼອດ ອຸ້ຍ ດີເທື່ອປະ ປຸບ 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 ໂອເຄ ຕະຫຼອດບຸນຊິຊັບເລີຍ ຕະຫຼອດ ຕະຫຼອດຕົວະແນ່ ໂອເຄ ສີຈິ້ນຜິງປະທານກໍເຕົ້າຍັງ ລູກແຄນ